Jatino bahai khe save khainai, obo se swkang chwng kha sinani nango. Hai khe kisa misa rang ma maino dopha phalwi rima khe chwng amtwi dopha phalwi chwng amtwi neta nangya, amtwi leader nangya. Tei ang salo norok rangni bagwi dophano phalwi chwng kuno vote rinai? Osombob rimaya abo chwng. Basa basa imang nukjak, ang khna o je Takarjala phasingo masa neta tongphu. Bo tabuk khub thwi imang nugwi tongphu. Bwskangni MDC hwnkhe ang wng sinai hinwi ekdom. Khna-o ang. Mane bwskango Tipra Motha bai chwng alka kha bachaya hai ta kok. Borok chini vote bachaui bo khe MDC wng sinai phu MDC. Khna kha norok sabo, sabo nabo norok saimana mosoro tongna. Thuyu, thuyu twi imang nugwi tongphu bo. Kuno dino phano wng glak. Tripura rajyo bubagra tongsak, Tripura rajyo o Tiprasa rok tongsak, dophano hamjak, hamjaksak, Tipra Motha tongsak, omtwi borokni imang kudino success wng glak. Age no nukha, o waisa age 2023 o Tipra Mothani against o vote bachanai. Vote to bachana tam tongba, vote to bachai mano he diba. CPM tongo, Congress tongo, ni dol bo vote bachai mano, jephan bachai mano. Vote bachana tang je nwng buchi maya hwnkhe. Aswk party kotorma BJP bai Tipra ko IPFT alliance ni vote bachama se bwswk manjakha do, hwnlai mankha, 2200 mankha bo he. 2200 mankha. O jaga 2200 mana onek kwbang bini thani. Bui joto bubagrano hamjagwi se, joto dophano hamjakma dara tei Tipra Motha bui khai tongo tabuk, chini bubagrano logainani phai tongo. Omo tei hai masa musu, bitre, age norok saimano British ni amalo phuru bo haino. Dophano India ni against wngwi Mir Jafar ni borok khorjak tongo raja ni bwkhai. Ingrejo bai kan montro ni rijago. British rokno British bai sajago tamni saima. Raja no butharkha hwnkhe, Hussein Shah no butharwi mankha hwnkhe, nini dara no butharwi mankha hwnkhe, nono raja charinai hinwi Mir Jafar no British rok khunjoro dai rikha. Last khe bwtano buthar khika. Bwtano butharwi paiwi Ingrejo rok jokhon Ingrejo rok sai phuru hwnkhe, tabo to thwikha dara, ano raja charisidi sa phuru khe British rok Ingrejo rok tamo saka sai rwma. Nwng nini no tamo se butharwi mano hwnkhe nwng twma raja wngwi manai ba? Butharwi se buka rwi butharwi mano bwtano hwnkhe nono nwng bahai khe desh projan bo nwng sabonai, samloknai. Last khe rijak liya raja. Aphuru khe bwtano butharno bo kwpal sung kapna kwlai kha, raja machai no kwpal sungwi kapna kwlai kha. O borok wngdi nwngnai, tabuk bubagrano hamya hamya saui, Tipra Mothano Biswajitno attack khaidi, o MLA no hamya sadino sarijagwi tongo tabuk haini media o phai phai. Last o tamo saiman, thani Tipra Motha kwmai phan thani to. Soi vote bachana phuru khe bini party ni borokno bono vote bachari kla. Amtwi pala khairok sa bacharina ba. Tabo haino o masa musu bai agent dai rohor jagwi thani pura ni Tipra Motha bai. Panchayat secretary ni rojak ba. Haino kobor sai tongkha tamo vote bacharnai sajak ba. Amtwi borokno ma sinai sing. Amtwi borokno ma sinai. Aboni bagwi chini bukhuk chwng norok chwng warrior wngwi chwng ma bachanai hai se. Chwng dophani bagwi, chini bubagrani bagwi Greater Tipraland chini bwsa bwtwi chwng kwlangwi thanai, omo swmai tangwi chwng mananai, chini bukhuk chwng khoroksa khoroksa. Kasingo jotono khna khna. Sophia Qureshi. Tamo sa tamo kheno? Singh. Bhumika Singh. Sophia Qureshi, Colonel Sophia Qureshi. Tei khoroksa mung khe Bhumika Singh. Norok sai man. India o khoroksa khoroksa bwrwi belai dedicate India ni laibuma kintu Tripura ni laibuma kwbangma tongo chini bukhuk song. Jephuru jephuru dorkar crisis phuru bachaui juddo joy khai phaimani kwbangma Tripura rajyo bo tongo. Chini Rani Singthuma song raja rok je jaga juddo paiya hinwi ongkhorwi phai phuru bwsak khaui phuru jan chirani hai borok fight khai British fight khai India no joy khai tubu. Tripura bo same chini Maharani Singthuma song. Raja je jaga juddo chen thani kiphil phai tano, chini Rani Sengthoma fight khai, British bai fight khai, bo juddo joy khai phai mano jang. Chwng tangwi tini chini bukhuk chwng chini bwrwi rok, chwng khe tangwi chwng khe maya neba. Amoni bagwi ang nono sao, norok khoroksa khoroksa judda.